Bienvenue sur l'émission Constellation, qui se propose d'explorer en votre compagnie les arcanes stellaires et diamantins où nous conduit la poésie de tout temps et de tout lieu. Voici donc le dernier volet du triptyque, né de l'idée d'évoquer trois poètes français nés en Uruguay à Montevideo. Jules Laforgue y voit le jour le 16 août 1860, 14 ans après le comte de Lautréamont et 24 ans avant Supervielle. Entre deux à la fois prestigieux et sans doute écrasants, selon Jean-Pierre Bertrand, dont la présentation et les notes de l'édition de poche Garnier-Flammarion du recueil Les Complaintes sont si éclairantes. C'est à ce critique qu'on doit aussi le rappel de ce que constatait Frédéric Nietzsche. D'aucuns naissent posthumes. Constat qui peut s'appliquer à Laforgue, dont le recueil Les Complaintes paraîtra alors qu'il n'est âgé que de 25 ans. Comme Lautréamont, il mourra très jeune, le 20 août 1887, et du même mal qui fait tant de victimes en son siècle, la phtisie. Sans que son œuvre fulgurante ait vu naître un mythe, à l'instar de celui qu'Étiamble aura étudié en tentant de suivre les pas de l'homme aux semelles de vent, Arthur Rimbaud. Il n'en reste pas moins qu'aller à la rencontre de sa poésie provoque une impression immédiate d'originalité absolue. On se limitera aujourd'hui au recueil Les Complaintes, lors même que son œuvre se compose aussi de l'imitation de Notre-Dame-la-Lune, en 1886, des fleurs de bonne volonté et des moralités légendaires, l'année de sa mort. Un critique observera que le genre de la complainte, du Moyen-Âge à la fin du XVIIe siècle, passe du récit où l'on déplorait les malheurs de quelques personnages considérables ou d'une personne aimée, à la satire et au pamphlet burlesque. On s'y apitoiera du même ton d'ironie larmoyante sur les assassins et sur leurs victimes, et de cet horrible contraste entre le crime raconté et la forme du récit naîtra pour le lecteur une invincible envie de rire. Rappelons alors qu'au XIXe siècle, ce sont de grandes figures de la criminalité, comme Cartouche, comme le régicide Fieschi, ou encore l'empoisonneuse Hélène Gégado, qui feront naître des complaintes sous forme de chansons. On verra à quel point Laforgue renouvelle le genre, en s'éloignant singulièrement d'une des définitions données de la complainte. Complainte, si l'on en croit l'étymologie, cela viendrait de complanguere, se frapper ensemble la poitrine, en déploration d'un deuil. Tout lecteur ou auditeur de complainte se trouverait ainsi plus ou moins directement placé dans la position d'un pleureur ou d'une pleureuse, quelqu'un qui se mettrait, à travers les opérations spécifiques d'un langage, en état de choc et de répétition du choc. La complainte serait à la lettre un genre traumatique, quelqu'un qui, pour célébrer la perte d'un objet, se soumettrait inlassablement, vertigineusement, au rythme d'un retour. Lisons, sans plus tarder, une première complainte de Laforgue, la complainte du pauvre jeune homme, elle est ainsi intitulée, pour mesurer quelle sorte d'état de choc elle produit en nous. À vrai dire, il faudrait la chanter, puisqu'une courte notation liminaire précise sur l'air populaire quand le bonhomme revint du bois. Je crois qu'il s'agit d'un air de la fin du XVIIIe que je n'ai pas pour l'instant retrouvé. Donc je me contente de la lire. Quand ce jeune homme rentra chez lui, il prit à deux mains son vieux crâne, qui de science était un puits. Crâne, riche crâne, entends-tu la folie qui plane? Et qui demande le cordon, digue dondaine, et qui demande le cordon, digue dondon. Quand ce jeune homme rentra chez lui, il entendit de tristes gammes, qu'un piano pleurait dans la nuit. Gamme, vieille gamme, ensemble, enfants, nous vous cherchâmes. Son mari m'a fermé sa maison,
digue d'ondaine, son mari m'a fermé sa maison, digue dondon. Quand ce jeune homme rentra chez lui, il mit le nez dans sa belle âme où fermentaient des tas d'ennuis. Âme, ma belle âme, leur huile est trop sale pour ta flamme. Puis nuit partout, l'or à quoi bon? Digue d'ondaine, puis nuit partout, l'or à quoi bon? Digue dondon. Quand ce jeune homme rentra chez lui, il vit que sa charmante femme avait déménagé sans lui. Dame Notre-Dame, je n'aurais pas un mot de blâme, mais t'aurais pu me laisser le charbon, digue d'ondaine, mais t'aurais pu me laisser le charbon, digue dondon. Lors, ce jeune homme aux tels ennuis, alla décrocher une lame qu'on lui avait fait cadeau avec l'étui. Lame, fine lame, soyez plus droite que la femme. Et vous, mon Dieu, pardon, digue d'ondaine. Et vous, mon Dieu, pardon, digue dondon. Quand les croque-morts vinrent chez lui, ils virent que c'était une belle âme, comme on n'en fait plus aujourd'hui. Âme d'or, belle âme. Quand on est mort, c'est pour de bon, digue dondor. Quand on est mort, c'est pour de bon, digue dondon. De vases debout, elles sont nourries. Au fond de la Seine, il y a des cœurs qui souffrirent trop pour vivre la vie. Et les fruits maudits de ventre stérile, les blancs avortés que nul n'aima, les vomissements de la grande ville. Au fond de la Seine, il y a cela. On vient d'entendre la complainte de la Seine, interprétée par Lotte Lenya, qui est une musique de Kurt Weill. Avec la complainte du pauvre jeune homme que j'ai lu tout à l'heure, on voit sur quel mode le poète a traité le thème du suicide. Voyons à présent comment il traite celui de l'amant éconduit, avec la complainte qui porte le titre « Complainte des Black-Boulets ». Chez Laforgue, Black-Boulet résume familièrement, avec une touche d'autodérision, le statut du poète à la fois éconduit sentimentalement, mais aussi volontiers paria, exilé, malade, en somme constamment en retrait du monde. Complainte des Black-Boulets. Ni vous ni votre art, monsieur. C'était un dimanche, vous savez où. À vos genoux, je suffoquais, suintant de longues larmes blanches. L'orchestre du jardin jouait ce « Si tu m'aimes » que vous savez, et je m'en vais depuis et pour toujours, m'exilant sur ce thème, et toujours ce refus si monstrueux m'effraie et me confond, pour vous, au fond, si regard incarné, si moi-même, si vrai. Bien, maintenant, voici ce que je vous souhaite, puisqu'après tout, en ce soir doux, vous avez craché vers l'art, par-dessus ma tête. Vieille et chauve à 20 ans, soit prise pour une autre, et sans raison, mise en prison, très loin, et qu'un geôlier sur toi, d'aisant, se vautre, puis passe à Charenton parmi les vagues folles, avec Paris là-bas fleuri, ah, rêve trop beau, Paris où je me console. Et demande à manger, et qu'alors on confonde, qu'on croie à ton refus,
et qu'on te nourrisse, horreur, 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 à la sonde. La sonde t'entre par le nez, Dieu vous bénisse, à bas les mains, et le bon vin, le lait, les œufs, te gavent par cet orifice. Et qu'après bien des ans de cette facétie, un interne, aux regards loyaux, se trompe de conduit et verse et t'asphyxie. Et voilà ce que moi, guéri, je vous souhaite, cœur rose, pour avoir un jour craché sur l'art pur, sans compter le poète. Un commentateur, estimant que ce poème, la complainte des Black Boulets, que ce poème manifeste un sadisme grossier d'étudiants en médecine, s'est étonné que Laforgue l'ait maintenu dans son recueil. L'auditeur jugera. Élargissons encore la palette si diversifiée des complaintes et explorons ce qui permet à bon droit de parler de poétique carnavalesque, non seulement à travers les 3 poèmes consacrés à la figure du Pierrot lunaire, mais aussi à cause du lien entretenu par Laforgue avec le cercle des hydropathes d'Émile Goudot, ou avec le cabaret Le Chat Noir, fondé en 1881 par Rodolphe Salis. Parallèlement à ces cercles, à ces cabarets, fleurissent en ces années des revues du même nom, l'Hydropathe, Le Chat Noir, tant d'autres encore, avec des poètes résolument marginaux qui manifestent une dissidence joyeuse à travers une poésie parodique. Certains demeurent trop méconnus aujourd'hui. On peut citer Charles Cros, Maurice MacNab, Georges Lorrain dit Cabriole ou, moins oublié peut-être, Alphonse Allais. Lisons alors la complainte de Lord Pierrot. Complainte de Lord Pierrot. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, filons en costume, présidez là-haut. Ma cervelle est morte, que le Christ l'emporte. Béons à la lune, la bouche en zéro.
inconscients, descendez en nous par réflexe, brouillez les cartes, les dictionnaires, les sexes, tournons d'abord sur nous-mêmes comme un fakir. Agitez le pauvre être avant de s'en servir. J'ai le cœur chaste et vrai comme une bonne lampe. Oui, je suis en taille douce comme une estampe. Vénus énorme comme le régent déjà se pâme à l'horizon des grèves, et c'est l'heure aux gens nés casés, bonnes gens, de s'étourdir en longs tris de rêves. Corribante aux quatre vents tous les draps, disloque tes pudeurs, abat les lignes, en costume blanc je ferai le signe. Après nous le déluge, ô Maléda, jusqu'à ce que tournent tes yeux vitreux, que tu grelottes en rires affreux. Hop, enlevons sur les horizons fades les menuets de nos pantalonnades. Tiens, l'univers est à l'envers. Tout cela vous honore, Lord Pierrot, mais encore. Ah, qu'une, d'elle-même, un beau soir, sut venir, ne voyant que boire à mes lèvres ou mourir. Je serais, savez-vous, la plus noble conquête que femme, au plus ravi du rêve, eût jamais faite. D'ici là qu'il me soit permis de vivre de vieux compromis. Où commence, où finit l'humaine ou la divine dignité? Jonglons avec les entités, Pierrot s'agite, et tout le mène. Laissez faire, laissez passer et laissez faire. Le semblable, c'est le contraire, et l'univers, c'est pas assez. Et je me sens, ayant pour cible adopter la vie impossible, de moins en moins localisée. Tout cela vous honore, Lord Pierrot, mais encore. Il faisait, si chaud, si sec. Voici qu'il pleut, bergère. Les pauvres Vénus bocagères ont la roupie à leur nez grec. Oh, de moins en moins drôle. Pierrot sait mal son rôle? J'ai le cœur triste comme un lampion forain. Bah, j'irai passer la nuit dans le premier train, sûr d'aller, ma vie entière, malheureux comme les pierres, sûr d'aller, ma vie entière, malheureux comme les pierres. On doit s'interroger à présent sur un autre aspect extrêmement novateur de la Forgue, puisque on a voulu lui prêter l'invention du vers libre. Citons alors peut-être certains fragments de ce qu'a pu écrire le critique Pascal Piat. Voici ce qu'il dit. En moins de 7 ans, la Forgue est allée de la prosodie traditionnelle et banale de ses débuts à une liberté poétique quasi inconnue avant lui. Nous n'oublions pas, en écrivant cela, que Marie Krzyzinska et Gustave Kahn se sont disputés le mérite d'avoir inventé le vers libre. Mais la Forgue n'était plus de ce monde quand s'est élevée cette contestation, et il n'est que de lire ces derniers vers pour se convaincre qu'ils ne doivent rien au palais nomade de son ami Gustave Kahn, non plus qu'au rythme pittoresque de l'effervescente Krzyzinska. On pourra alors, pour rendre hommage à cette si grande variété de tons dans les complaintes, lire 2 autres complaintes, la complainte sur certains temps déplacés et la complainte d'une convalescence en mai. Lisons tout d'abord la complainte sur certains temps déplacés. Le couchant de sang est taché comme un tablier de boucher. Oh, qui veut aussi m'écorcher?
Maintenant, c'est comme une rade. Ça vous fait le cœur tout nomade à cingler vers 1000 lusiades. Passez aux nuptiales appels vers les comptoirs, les archipels, où l'on mastique le bétel. Je n'aurai jamais d'aventure, qu'il est petit, dans la nature, le chemin de fer Paris-Ceinture. V'là le fontainier, il siffle l'air, connu, du bon roi Dagobert. Oh, ces matins d'avril en mer. Le vent galope, ventre à terre, en vain voudrait-on le faire taire. Ah, nom de Dieu, quelle misère! Le soleil est mirobolant, comme un poitrail de chambellan, j'en demeure les bras ballants. Mais jugez si ça m'importune, je rêvais en plein de lagune, de Venise au clair de la lune. Vrai, la vie est pour les badauds. Quand on a du Dieu sous la peau, on cuve ça sans dire mot. L'obélisque quadrangulaire de mon spleen monte, j'y digère en stylite ce gros mystère. Et enfin, une dernière complainte, la complainte d'une convalescence en mai. Certains voient dans ces quelques vers une préfiguration de la mort précoce de Jules Lafort lui-même. Elle porte d'ailleurs aussi une notation liminaire qui est la suivante. Nous n'avons su toutes ces choses qu'après sa mort. Et il s'agit d'une phrase extraite de la vie de Pascal par Madame Perrier. Voici donc la complainte d'une convalescence en mai. Convalescent au lit, ancré de courbatures, je me plains au dessin bleu de ma couverture, là de reconstituer dans l'art du jour baissant cette dame d'en face, auscultant les passants. Si la mort de son vent avait chosé mon être, en serait-elle moins ce soir à sa fenêtre? Ô mort, tout mort, au plus jamais, au vrai néant, des nuits où piaule en long regret le chat huant. Et voilà que mon âme est tout hallucinée, puis s'abat sans avoir fixé sa destinée. Ah, que de soirs de mai pareils à celui-ci, que la vie est égale, et le cœur endurci. Je me sens fou d'un tas de petites misères. Mais maintenant, je sais ce qu'il me reste à faire. Qui m'a jamais rêvé? Je voudrais le savoir. Elle vous sourit avec âme, puis bonsoir, ni vu ni connu, et les voilà qui rebrodent le canevas ingrat de leur âme à la mode. Fraîches à tous, et puis reprenant leur air sec pour les Christ déclassés et autres gens suspects. Et pourtant le béni grand bol de lait de ferme que me serait un baiser sur sa bouche ferme. Je ne veux accuser personne, bien qu'on eût pu, ce me semble, mon bon cœur étant connu. N'est-ce pas, nous savons ce qu'il nous reste à faire. Ô cœur d'or pétri d'aromates littéraires, et toi, cerveau confit dans l'alcool de l'orgueil, et qu'il faut procéder d'abord par demi-deuil. Primo, mes grandes angoisses métaphysiques sont passées à l'état de chagrin domestique. 2 ou 3 spleens locaux. Ah, pitié, voyager du moins pendant 1 an ou 2 à l'étranger, plonger mon front dans l'eau des mers, aux matinées torrides, m'en aller à petites journées, compter les clochers, puis m'asseoir ayant très chaud, aveugler des maisons, peintes au lait de chaux. Dans les Indes du rêve au Pacifique Gange, que j'en ai des comptoirs, des hamacs de rechange. Voici l'œuf à la coque et la lampe du soir. Convalescence bien folle, comme on peut voir.
vous avez pu entendre 3 petites pièces pour piano, 3 des 6 petites pièces pour piano, intitulées Au gré des ondes, qu'a composé le compositeur français Henri Dutilleux. Elles étaient interprétées par Vincent Mussat. Ajoutons enfin, pour clore cette émission, que Jules Laforgue, dont j'espère avoir montré la palette extrêmement diversifiée, a aussi fait la traduction française du recueil Leaves of Grass du poète américain Walt Whitman, qui précisément a écrit, on aura l'occasion d'aborder son œuvre dans une autre émission, qui précisément avait écrit en blank verse, c'est-à-dire d'une certaine manière en vers blanc, en vers libre. Cette émission hebdomadaire est diffusée en direct les mardis de 10h à 10h30 et rediffusée les vendredis de 13h30 à 14h. Vous pouvez aussi la réécouter en podcast, comme toutes les autres émissions des RLP.